okupatsira msonkhano wa komiti yake yaikulu omwe umayenera kuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Chipani chatinso msonkhano wake omwe chinakonza kuti ukhalepo la Mulungu kunsipe walephereka. Mlembi wa chipani cha Patricia Galiati watsimikiza za nkhani polankhula ndi zodi yake. Kukakhala mapemphero ndeti linafunitsa kuti mapemphero pamene mizimu ikuyenda ndi pamene akusangalala kulandira mapemphero kuchokera ku mpingo mama ake satibwere ndi msonkhano. Ndeti tinangona ngati kuti mapempherowo ndi chimodzimodzinso kuti tikuchita duplicate. Ndeti zafika tidzapanga tsiku lina kapena kuchita misonkhano kapanga kwina. Pamene timakonzekera za memorial meeting imeneyi sina zote abanja ukonzekeranso ma 40 days. I think we miscalculated tena kulimeti maandira macards kuti memorial mass. So we do respect the memorial mass, the services, the church, and also respect the soul of Dr. Sausima that is supposed to rest in peace as we will be celebrating his life tomorrow. So we didn't want to have a mass the next morning. Dziko la Malawi ndi bungwe loona za chakudya Food and Agriculture Organization FAO asayinirana mgwirizano wa ntchito ya $52 million yomwe cholinga chake ndi kuthandiza anthu omwe adakhudzika ndi mavuto akusintha kwa nyengo mdziko muno. Izi zadza kutsatira bungwe la Green Climate Fund litavomereza thandizoli lomwe nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda ati zithandiza anthu oposa 570,000. Kusayinira mgwirizanowu kwadza kutsatira akuluakulu a Green Climate Fund GCF atavomereza ndalama zokwana $52 million zomwe ndi pafupifupi 94 billion kwacha ku dziko la Malawi. Polankhula pamwambo osayinira mgwirizano lachisanu ku Lilongwe, nduna zachuma a Simplex Chichola Banda yati ndalamazi zithandiza anthu oposa 570,000 ovutika ku midzi omwe anakhudzika ndi mavuto akusintha kwa nyengo, mavuto omwe adzetsa vuto la njala. Ndalamazi ndi zambiri zithandizira ma district ochulukirapo. Tinenenso pano kuti zithandiziranso kuti ulimi uziyenda bwino mdziko muno. Lero ndinokonda kwambiri malo mwa ministry komanso boma kuti zaonetsa kuti trust ndi confidence ya ma donors ndi yayikulu kwambiri. Sizimangochitika zimenezi, zimachitika chifukwa anthu ali nacho chikhulupiriro kuti ndalama zimene akuperekazi zikagwira ntchito yoyenerera. Project ya ABAM ligwira ndi bungwe la Food and Agriculture Organization FAO, ndipo pakadali pano nthumwi ya bungweli Azinju Shen yayamikira dziko la Malawi ndi bungwe la GCF popereka ntchitoyi ku bungweli pomwe wati cholinga chawo ndi kufuna kuti athandize anthu ovutika. FAO through the formulation of the country program framework. Bungwe la FAO kudzera mu ntchito zake mogwirizana ndi mabungwe ena komanso nthambi za boma lakhala likusakasaka ndalama ndi ukadaulo ofuna kuthandiza anthu ovutika omwe akhudzika ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitoyi yomwe ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi ayigwira m'maboma 11 omwe nkuphatikizapo Dedza, Mangochi, Zomba, Rumphi ndi Chitipa. Komiti ya anthu omwe anaphunzira pa sukulu ya Mkomachi Primary ku Lilongwe yatsindika kuti kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno ndi njira yokhayo imene ingathandize kukhala ndi nzika zodalirika mtsogolo muno. Wapampando wa komiti ya Frank Chisambula wanena izi ku Lilongwe komwe apereka madeski okhalira ana a sukulu okwana 22 pa sukulu ya Mkomachi yomwe pali ana opyola 1,700. Skulu hii ndi apakanthawi ndithu tinamangidwa 1992 andi zofunika panopo ndi zambiri. Chimene tikufuna tipemphe kwambiri ndionena kuti ngati pale anthu ena amene angathe kutithandiza kuti atithandize kuti tithandizire pa zinthu zimene zikuchitika panozo titho kupempha ndithu moteromo. Koma tifuna tinene kuti mu zinthu zimene tinapemphedwa ifeyo ngati alumni tayambako kuseza kukhudzidwa tayambako tamanga amene tapanga madesk amene alipo 22 pakali panopo koma project yathu ndiyoti ikupitirira tufuna tipange at least 100 desks. Ndeti nasankha madesk chifukwa chonena kuti anatiuza amanebo kunena kuti panopo chifukwa kuti palibe madesk ndikuti ana athu sangamalembere mayeso pano azikalembera kwina ndeti naona benga kuti imenezo sizoyenerera yayi. Ifeyo ngati anthu tinadutsako pa sukulu pano tipange ndithu china chake choti tiyambe pokuti tionetse kuti madesk yo akhale okwanira kuti ana athu azilembera mayeso pompano. Ndiforokoze
kunena kuti ifeyo timafunitsitsa kuti ana athu azikhonza and chiyambi chokukhonza mayeso ndi choti anawo azilembera mayeso pompano nchifukwa chake tinasankha kuti mwamake tikhale ndi madeski achoyambirira. Mphunzitsi wamkulu pa skuluyi a Margaret Mtambalika Mutete ayamikira komiti kamba kuthandizapo pa skuluyi yomwe ili ndi mavuto angapo monga kuchepa kwa nyumba zophunzirira. Ife ana athu alipo 1790 madeski ife amakhala ndi ana standard okha ndamene amapeze kuti ali ndi moyo kukhala pa desk koma the rest amakhala pansi tikati pansi ndikuti there's no, it's on the floor pansi peni padoti peni osati padote mba cement eya upanda china chonse nde mene abweresa madeski awowa ndikuti athandizira ngakhale ali ochepa that is be standard 7 ndimene ingakhaleko ndi mwayi part of it is 37 because the discs are 23 or 23 that you show that in 69 that atipanga cover class imodzi pasukulu pathu pano ndi mavuto ena ngakhale alumina atipatsa ma districts koma ndi vuto la ma school block tilibe mwaka standard Sunday 4 amabwera masana school ya masana imakhala yovutirapo kuti ana alandire maphunziro onse school yathu sili mu mpanda olomukiona ili kilini choncho koma timavutikana nayo sili mu mpanda makolo amangodusa nthawi ina iliyonse mangopita akunsika uli pafupi ndengati school nsika ili pafupi koma sikulu sili mu mpanda ndi vuto lalikulu limene limakhala kwa ife mahedi ndapo sanzanga kuti ana atapange control alo ma class. Maloya a Bushiri ndi mkazi wawo Mary ati akuona kuti kupereka umboni ku bwalo waonetsa kuti milandu yomwe Bushiri ndi mkazi wawo akuyankha ku South Africa ndiyongopeka. Lawyer wa Bushiri wa ku South Africa Annelien van der Heever anagwiritsa ntchito kanema yomwe mazina amaonetsa zomwe anthu ena ku South Africa amayankhula zoonetsa kuti akudana ndi Bushiri pachifukwa choti sinzika ya dziko lawo. Pakadali pano bwalo layimitsa kumva mlandu kufikira lolemba pomwe maloya a Bushiri adzapitirize kufunsa mafunso mboni ya boma pa mlandu. John Paul Kayuna ali nkhani yonse. Lachisanu lawyer wa ku South Africa yemwe akuyimira Bushiri pa mlandu wawo a Annelien van der Heever anatenga tsiku lonse akufunsa mafunso mboni ya boma Asibongile Mzinyathi omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a boma otengera milandu mdziko la South Africa koma wadera la Gauteng. Pofunsa mafunsowa a van der Heever anagwiritsa ntchito kanema yemwe amaonetsa anthu ena mdziko la South Africa akuyankhula mawu onyazitsa komanso kuuza Bushiri kuti adzibwerera kwawo zomwe loyayo akuona kuti zinali zonyazitsa komanso zatsankho kwa anthu omwe sinzika za dzikolo. Maloya a Bushiri pa mlanduwu anabweretsanso kanema yemwe amaonetsa Shepherd Bushiri akufotokoza kuti anathawa mdziko la South Africalo limodzi ndi mkazi wawo Mary kamba kuti miyoyo yawo inali pa chiopsezo. Poyankhula kwa atolankhani pa mapeto pa mlanduwu a van der Heever anati akukhulupirira kuti akwanitsa kufotokozera bwalo ndi kupereka umboni woti milandu ya Bushiri inali yongopeka chabe. Loya wa mbali ya boma a dziko ndi anthu malonda anati ali ndi chikhulupiriro kuti mbali zonse ziwiri pa mlanduwo zikhala zitatsiriza kufunsa mafunso mboni ya bomayi pofika lachitatu sabata yamawa ndi kupereka mpata ku bwalo kuti liyambe kukonzekera chigamulo. Pakadali pano owereza milandu ku bwalo la Lilongwe Chief Resident Magistrate Amadalitso Chimwaza wayamba oyimitsa kaye mlanduwu kufikira lolemba sabata yamawa pomwe maloya a Bushiri adzapitirize kufunsa mafunso mboni ya boma pa mlanduwu. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tindi zambiri nkhani pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono
pang'ono mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. mukayimba nambala imeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Yogawa bungwe la Chewa Heritage Foundation chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe chefo yagula. mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa chefo a Jime Chikuni pa 0999218116. tiyeni tonse kuti tikasangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa. Pamene ndikunena ndini ng'ombe ndini mbuzi kusena pamene wina walungalunga akugona ni njala alibe china chilichonse chakuti anganthandize kapena chiweto kapena mkazi kufamba ndusiwa ana amene kungovutika. ndiye munthu otero iye ndi walungalunga ndiye kuti ngoloma. Transformation udzapititsa patsogolo chuma cha dziko lino komanso kutukula miyoyo ya alimi ngati bambo Shadrack Jemusi. kulumala wina aliyense masiku ano kunjaku wina aliyense kudziyang'anira payekha. zopempha zija zidatha. tiyeseyese kudzithandiza kuti pamene tikuona kuti kulephera anthu ena akufuna kwabwino atithandize koma kwakukulu tidzidalire ife tokha. Kitozo ntima wanga nikamakala ni makusowabe nikamakona ni makulota iwe ola ndikanapanda kudziwa iwe. takulandiraninso ku Organization for Migration OIM lachenjeza kuti ana amakhala pa chiopsezo chozembetsedwa ngati sachita zinthu mogwirizana ndi omwe akuwasamalira. kazembe wa bungweli komanso la African Union Awota Kasempa wanena izi pa skulu ya aphunzitsi ya Lilongwe pamapeto kwa maphunziro amasiku atatu okhuza mchitidwe ozembetsa anthu komwe wati anthu omwe amakhala ndi ana
maola ochuluka ayenera kudziwitsidwa. Ndi ripoti lomwe alimba Western Kuta. kazembe wa mabungwe a IOM ndi African Union pa nkhani zozembesa anthu awota kasempa wati anthu omwe amang'anira ana monga aphunzitsi afunika kudziwa chiopsezo chomwe ana ali nacho ngati sayang'aniridwa bwino. My student teachers they are playing a role in ensuring that nkhani ya child trafficking isakhale pano pa dziko ya Malawi. Tifunika tigwirizane manja pamodzi kuchita ensure that nkhani ya child trafficking isapitilize muziko lathu. Wachiwiri wamkulu woona za ufulu wa ana ku bungwe la Malawi Human Rights Commission na Jeremiah Mpaso wati kulimbana ndi kuzembetsa ana kufunika kugwirana manja ndipo aphunzitsi ndi ofunika kwambiri polimbana ndi mchitidwewu chifukwa amakhala nthawi yayitali ali ndi ana ku sukulu. Zithandizira kuti ana azizindikira kuti zimene ndikukumana nazozi zikhoza kukhala kuti tsiku lina akhoza kundizembetsa. Ndi aphunzitsi ndofunikira kwambiri mugawo loteteza kuti mchitidwe ozembetsana tithane nawo dziko. Ophunzira pa Lilongwe Teachers College awakisa Nyirenda wati maphunzirowa awathandiza kuteteza ophunzira motero akuyenera kudziwa kuti kuzembetsana nchiyani. Tikuyenera kukamvana ndi makolo komanso anthu a community kuti ntchito imene ya human trafficking mchitidwe umene usukuyenera kukapitilira komanso ndife anthu amene tikuyenera kukhala pasogolo kuthesa mchitidwe umenewo. Maphunzirowa ndi mbali imodzi ya tsiku lokumbukira mchitidwe ozembetsa anthu lomwe chaka chino lili pamutu wakuti osasiya mwana aliyense mbuyo pa ntchito yolimbana ndi kuzembetsa anthu pomwe ati anthu 4.3 miliyoni pa chaka ndi omwe amawazembetsa pa dziko lonse. Ndine Western Kuta ku Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ikufunika pafupifupi 240 million kwacha yogulira motayira zinyalala zomwe zikufunika m'misika yake onse 37 mu mzindawo polimbikitsa ukhondo. Mkulu woona za umoyo ku konsoloyi Benson Chidaumba wati konsoloyi ilibe zipangizo zoyenera zothandizira kutolera zinyalala maka m'misika momwe ogula ndi ogulitsa akhala kudandaula kuti mukusowa ukhondo. Zuleka Nanguwa adzandiripotiri. Mkulu woona za umoyo komanso zachilengedwe ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe Benson Chidaumba wapempha magulu okhudzidwa kuti agwirane manja ndi boma pofuna kusamalira mzindawu komanso dziko la Malawi. Iwo ati ntchitoyi ikufunika ndalama zochuluka komanso zipangizo choncho kugwira pamodzi ntchitoyi kuthandiza kuti zinthu zonse zofunikira pa ntchitoyi zipezeke. Kubwera kwa azizathu mapartners osiyanasiyana amene akutithandizira ntchito imeneyi ena ayamba kale kuonesa effort yotithandizira zinthu zimenezi mabini moti tinena pano misika ina ndi ina ayika kale mabini amenewa oti anthu azitaya mozinyalala. Ifeso ngati office patoka tikuyesetsa kuonera kuti tikuthamangitsana ndi office ya procurement amene amatithandizira kugula mabiniwa oziwiya zogwirira ntchitozo kuti atigulire mwansangansanga. Mkulu wa Clean Cities Martin Manyozo wati apitirira kuphunzitsa anthu kufunikira kusamalira chilengedwe komanso mzindawu ndi njira zopanga nyasi kukhala zinthu zofunika. Pita kuntaya mita imene inadzadzadza kapena zipita kuti. So project imene ikubwera ngati an alternative project ya project imene tapanga leloli kuti ithandizire kupanga lisayiko kapena kusintha zinyalala zimene zizi mwachisazo ngati fifimu ya timati turning waste into treasure kutanthauza kuti zinyalala tikuzionazi sizinyalalanso tikozozipanga zikhale zinthu zofunikira. Anthuwa anasesa misewu ndi msika mu mzindawu. Zuleka Nanguwa, Zodiac, Lilongwe. Kampani yopanga mbewu ya Silico yalangiza omwe amagulitsa mbewu zake kuti azitsata ndondomeko zoyikika ndi cholinga choti mbewuzo zizicha bwino. Mkulu wa kampani ya Silico Boyd Luwe anena izi pomwe zadziwika kuti mbewu ya kanyani sinache bwino chaka chatha. Katanenera kuti cholinga cha mkumano timafuna tidzamba ndithu kuti anthu anakumana ndi zotani ndi panali ndi zabwino zimene zinachitika ngati mmene munamvera mu chimene anthu anathokoza kuti zinthu zinaenda bwino komanso sayolephera zina ndi zina zimene anthu anadandaula. Monga ino mukudziwa makamaka chaka chatha tikudziwa tonse kuti mvula inali yovuta kwambiri madera ambiri zimenezi zinapangitsa kuti mwina alimi akumane ndi mavuto malingana ndi mwina nthawi zina masamalidwe a mbewu ndi zina zimene takambirana nawo alimi athu anthu amene timagwira nawo ntchito ndi zimene makamaka tikufuna tatsimikizire alimi athu kwina kulikonse kumene ali kuti mwina chaka chinochi kuyambira chaka chino mapita kutsogolo ngati angakumanenso ndi vuto lina lililonse
limene angakumanira then azikhala azifulumira mwina kuwafotokozera kapena kuwafotokozera anthu amene tayika amadera osiyanasiyana. ndi nkhani imeneyinso tafika We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.